Siyavusela Maswati entsambama kaSwaziland Democratic News. Asithathe lethuba kwekucala sivusele bonke baholi betinhlangano letehlukene, ngivusele kanye ne-executive lengilida nayo, ngiphindze ngivusele nabo bonke bafundzi labakhona kaNgwane, bantfu labasha, ngiphindze nje ngivusele nawo onke amaSwati lakholelwa kudemocracy namhla entsambama. Njengoba nibona ke baholi, I'm in a classified environment ngoba siyati lokuthi siyadingelwa, siyati nalokuthi basifuna sifile ngekusebenta lokunengi nekuba busy silapha nalapha. But ke I'm in a classified space nyalo and due to security reasons ngeke ngivete lokuthi ngikuphi, but ke isikhanzane interview yanamuhla simatasatasa, so ngalokhu senginalenye meeting around 9, sitawuzama ngato tonke indlela ukuthi sibe brief ngoba lo msebenzi welive ubande. Kwekucala, ngingakanzi kakhulu, ngithathe lesikhathi lesi ngivete buhlungu lesinabo sibafunzi ngendzaba leyenteke kubahlonishwa, kuthi bahlonishwa bebanga assaultwa, balinyato, bafune nekubulawa basekhatsi eprison lapho bahleli khona, bahlelele lide. We all know ukuthi Honorable Bacede Mabuza has no case to answer. We all know ukuthi Honorable Mthandeni Dube has no case to answer. They're innocent. They have never committed any crime. Their only crime was to call for a people's government. Sithi lokwenteke kubahlonishwa kubuhlungu kakhulu, kusithintsile nathi siyinyonyane yabafunzi, kwasilimata nathi sibafunzi. We remember well ukuthi umhlonishwa Bacede kunebafunzi nalamhla laba drop out nalabanye who are struggling even today labeka basida kanjalo na Honorable Mthandeni. So lokhu lokwenteke kubahlonishwa kubuhlungu kakhulu. That's why it is our duty as young people and the mass democratic movement to find a way yokuthi labahlonishwa bagcine bakhululekile. Wakhuluma ke the people's lawyer, Comrade Sicelo Ngomezulu, waba clear ukuthi kukhululwa kwalabahlonishwa kusetandleni tethu. I do emphasize as well ukuthi it is high time ukuthi vele intensify le Free Bacede and Mthandeni campaign. Ngiphindze ngithathe leli leli ngililele the people's president, Comrade Mlungisi Makhanya. We all know ukuthi Comrade Mlungisi Makhanya bambombele ekhaya lakhe recently and one of lamakamero lasha ngathi nangikhulula emkhiwa after ngibrutalizwe amaphoyisa, the president took me in le ndzaweni yakhe. He did everything for me, so ngive buhlungu kakhulu ukuthi one of lamakamero bengilala kiwo every time nangiye kulomuti wa President Makhanya, afikile emasotsha abambisene nama-osu amswati, kwafakwa amabhomu. Ubona lokuthi bebafuna kumbulala, babulale nebantu bakhe, babulale nemfati wakhe. But all lesingakuveta ukuthi President Comrade Mlungisi Makhanya is committed to the cause of liberating the people of Swaziland. Sithi songomnyama qina vele, njengoba boshito lawa mafutha endlela, bebangakubulala wena, but they will never kill the idea of liberating the country. Sibonge nje nalokuthi uNkulunkulu wakwenda wangabi khona lendlini, wasinza nalokho kubavisa buhlungu lo hulumende lo lidwa bantu labanenhlitiyo lembi, hulumende lo lidwa bantfu labanganendzaba nebantfu. Siyabonga ukuthi Comrade President Mlungisi Makhanya wasinza, but kubuhlungu lokuthi likhaya lakhe langakalakhi ngekuba corrupt kufana nabo Sihle nalabanye baholi bale regime. Ukwakhe from scratch nangemandla akhe, but sithi nevertheless, soldier on, Comrade President Mlungisi Makhanya. This too shall pass. History will capture all your efforts and everything you did for the poor, oppressed people of Swaziland. Sisi nje kucina, President Mlungisi Makhanya. Siphindze ngithathele litfuba leli ngibonge ku the Swaziland News editor ngala kwendile, editor Zweli Martin Dlamini. Sithi thank you. Siyabona ukuthi umsebenzi wakho lowendako, editor, mkhulu kakhulu, nekuthi nje tithembiso takho, you stick to your word. Sisi siyabonga kakhulu Nkhosi. Phindze ngithathe leli leli ngibonge bonke baholi labasende ema solidarity messages kusupporta lo mshuco lomkhulu longaka lesitabe sinawo ngalesihlanu. Sibonge na President weSwalimo, Comrade Gawuzela Simelane. I've just listened ku audio yakhe, ku video lacenze kungisendela yona. You were very clear, President Makawukawu. Thank you so much, my leader, for such a humble spirit nekuthi usisekele sibafunzi. Awuqali lamhla ke wona kusekela abafunzi. You have always supported ema struggles ema students. Sithi thank you so much, Mnguni. Siphindze sifisele sinathi iCongress le successful. Siyathi ukuthi namhla icalile iconference yesinathi. Sithi bothishela sibafisela iCongress lenhle. Kungathi uNkulunkulu angaba nabo basahlangene, bakhethe nebaholi laba capable to lead this glorious teachers union for the next 5 years. Phindze sibonge nakubaholi labayilidile lenhlangano yesinathi kuze kube lana, bo comrade the outgoing secretary general of this glorious teachers union, Comrade Sikelela Dlamini, Comrade President Mbonga Dlamini, editor webantfu Xolis Motha, nabo bonke baholi. Ngithi thank you so much. Simbonile sinathi asita abafunzi, simbonile sinathi ema njalo kuma struggles ebantfu labahluphekile eMaswati. Sambona even kuna icase yokuthi uhulumende bekafuna kubanisha emaDubai, sinathi bekakhona. Sithi thank you so much loko la lokwenteka kusekela lama struggles ema students nawo onke eMaswati lahluphekile. Ngidile ke lamuhla lana Maswati. Ngigcine ngekubonga bameli bethu labahlale njalo basupporta. Sithi thank you so much. Siyathi ukuthi bameli labasimelelako, some of them ba volunteer kude futhi labakubhadalako, but sithi thank you so much kubameli lokuthi nje njalo nasithi bafunzi banenkinga basukumele etulu. Sithi lokho sikubonga kakhulu. Angicale ke ngivete naku balaleli nebabukeli beSwaziland Democratic News nyalo entsambama. Bathitela abanye ngiyagula, ngicritically sive asinikele kukhuluma labo mangololo. I want to assure you ukuthi I'm doing great, I'm doing okay. Currently ngu teaching practice la eLiyengo la ngifundisa khona. Ngiphile, ngiphilile. I'm even excelling lapha la ngikhona khona ku teaching practice. Bafunzi bayangithanda, bothishela lengisebenza nabo bayangithanda ngiselapha ku teaching practice. Lo lothi ngiyagula, awu kude la ngiyakhona. I'm here to stay, I'm not going anywhere. Umzabalazo ngisatawuba kuwe and le level lelitawukhululeka, ngitawube solo ngiphila. So laba labafise ukuthi ngigule ngife, I want to assure them ukuthi Colani Maseko is not going anywhere. Colani Maseko is alive and doing very well. So angivete ke Maswati ukuthi ngalesihlanu sidabe sinomshuco lomkhulu we-scholarship and jobs for all. Sikuvete nalokuthi lo mshuco wangalesihlanu awusiwo nje weSwaziland National Union of Students, sinaso kuphela, kopha lo mshuco wangalesihlanu wawo onke eMaswati. Ngiko nje lo mshuco tonke tinhlangano sitimemile. Tinhlangano sithi tonke letitawuta titawunikwa litfuba letiphindze tikhulume. Sithi lo mshuco wangalesihlanu awusiwo nje uma students lasema university nasemakolishi. Sithi nabantwana beMaswati naba lesibabukela phasi lamhla, lesibachwensako, lesithi babhema tinsango. Bema emva kwetitolo. Siyati ukuthi some of them baphasa kahle, but abazange sebathole ithuba lekuthi bathole ema scholarships ekuthi bafunze. Sisi, those young people siyabamema on Friday. Come utoveta i-anger yakho. Come on Friday, this is your time, uveta i-anger yakho. Sithi nawo onke emaSwati lakholelwa kudemocracy nalafisa kubona leli vele likhululekile, akede ngalesihlanu ngebuningi bawo. Utabe lo mshuco omkhulu, and this will be one of the historic marches lesake saba nawo eveni. Tonke tintfo tentiwe, and siyati ukuthi as we speak, siyati ukuthi nale regime lena iplana lokubi, ngoba lo hulumende walabamvu labanenhlitiyo lembi, lo hulumende walabamvu labanganangcondo. Siyati ukuthi kude lokuhle lakuplanela emaSwati. So sithi emaSwati akete ngetinkhani ngalesihlanu kule march lemcukwana kangaka. Ngivetena naku, most of ema students lamanye aku teaching practice as I speak. Siyacela kubo principal ukuthi ngalesihlanu ba release onke ama students. Kude si student lokufuna siye eklasini, aba release lama students kusasa nje onke ama students lenda i teaching practice. Sicela agcine bawavumele ngalesihlanu emshucweni. I will lead by example as their president. Kude lokutangivimba. On Friday ngiya emshucweni. On Friday vele abangikhohlwe la nginto khona i-teaching practice. I'm not going there. Nalong asesako angathi hluphi kuda ngalesihlanu, I will not be attending any classes. Ngidabe ngikumarch. Nakafuna kungibona, ngangibona ngidabe ngilive ku different social media networks. So as president, I always lead by example. Nami ngiku teaching practice, but on Friday I'm not making any excuses. Ngitawu attend, ngibe live, because mina ngizabalazi ka Twitter na ka Facebook, ngizabalaza practically on the ground. So on Friday there is no excuse lengi expecting my students ukuthi mina ngiku teaching practice, mina nguma clinical practicals. Sisi onke ama students akabe available on Friday, even nala teaching practice. I myself ngiku teaching practice, but ngitabe ngikhona ku march. Lokunye ke lesifuna ukuveta ukuthi siyati ukuthi imali yekuthi onke ama students bekangasithola scholarship ikhona. Sithi bafunzi abanikwe scholarship ngekuthi uphase form 5. Nangabe iuniversity yaseScott ngoma ilimgogwini ngoma isani ikuthethe, that should be the criteria yoku-awarda scholarship. Le mvo yekuthi kutayiwa kuma-interviews la useless, ubuthi umfula wangakini ukuthi ukuphi, ngoma kuthiwe kunabo cut off point, that is absolute nonsense lele singayifuni. Sithi nangabe nje ikuthethe isanu, ngoma ikuthethe iWilliam Pitcher, ngoma ikuthethe ingwane, that should be the criteria. Yethi nje you have been admitted at the higher learning institution, that should be the criteria lekwenta ithole scholarship. Ikhona imali, letimali lokuthi kuhle kusuke emasotsha nema CID awele iborder gate, aye ngale South Africa, ayofuna ama political activists, ayofuna boZweli Martin Dlamini, that le mali leyo yekuthi kwethiwe timoto, that money should be used kusponsorisha the education. Le mali yekuthi kwakhiwa namahhotela lasingako nyalo la useless lapha ezulwini, that money should be diverted ku awarda scholarship, bantwana bemaSwati bakhone kufunza. Nawufunza ukuthi bo Singapore bafika kanjani ku in 23 years time ku first world class status, you will understand ukuthi they invested so much in education. In 2009 nawufunza bo Japan nabathatha status sekuba i first world class status, you realize ukuthi they invested so much ku education. The future of every state is dependent on the education of its youth. Kude live lalitawuya khona uma abantu labasha bakhona bangafunzi. So Friday siyoveta lobuhlungu bethu, siyoveta nalokuthi education has long been rendered useless in the country. Siyathi ke ukuthi education ibulawela ukuthi ivula abantu ingqondo. Siyathi ukuthi education ibulawela ukuthi bantu babe sebacabanga critically and they begin to question different. Components and aspects. So lo hulumende lona ulwela ngato tonke tindlela kutsi bantfwana bemaSwati bangafundzi, ngoba uyati kutsi live lelifundzile naleli equipped ngeknowledge ngeke uliphathe sinoma, ngeke futhi ubaphathise kwetiyebhuyebhu bantfu labafundzile. So sithi hulumende unayo imali enough kutsi wonke umfana eliswati angathola scholarship, ahambe ayofundza ikolishi. Sithi hulumende akangabhadaleli lama university latayele kwabhadalela. Sithi bo Amadi University College, nabo Bradford, nabo Workers College, nabo Sotho colleges. Sithi all those institutions nawo akete on Friday. Those bamfana bemaSwati, batali babo babhadala i-tax, they deserve scholarship. Scholarship should not be based ukuthi uphume ekhala njani, ngekuthi babo wakho uyini. Wonke umfana weSwati sithi akanikwe scholarships, even nalaba labasebukhosini. If babhale form 5 baphasa, sithi nabo kude inkinga, abasithole scholarship njengabo onke bantwana bemaSwati. Kungatholi scholarship ngekuthi wena une connection. Thina sithi inhlitiyo lembi, si mass democratic movement, ngiko struggle sethu. Si understand ukuthi our duty is to liberate the oppressor and the oppressed. Ngiko nasiya emzabalazweni asiphathe ama weapons. We just bring our voices, we bring our slogans, because our struggle is a struggle of love. Thina asicontrolwa ngumona ngoma inhlitiyo lembi nokuthi bona bakhona kuphasa nakufika ka form 5, babe banawo onke ema resources. Akusiyo ifault yethu ukuthi maybe some of them, they suffer from shortcoming of intellectual. Akusiyo leyo inkinga yethu. Sithi abafunzi abantu badadishe, bomajaha nje ubabona banalo ithuba lekuya ngoma ngangiphi university, but behluleka kubhala form 5 bawupass. Akusiyo iresponsibility yethu. Abangadevelop umona bese abasafuni kunika bantwana bemaSwati scholarship labo labaphasile. Sithi bonke abantwana bemaSwati basideserve scholarship, because we understand ukuthi wonke umfana eSwati has a right to education. Emave lathuthukile nemave lane direction emhlabeni, mave lakhone ukuthi a-invest education. On Friday we'll be calling upon the government ukuthi bantwana bemaSwati wonke lo deserve akasithole scholarship. Sidabe sithi le allowance letholwa ngulabafundi, it is no longer enough. Sithi ama students akanikwe 3000 per month, and sithi le allowance must be informed by the economic needs lelebhekane nawo ema students. Siphindze sithi nale book allowance lokuthi batawuthola once in a academic year, bathole incwadi, bathole book fee ya 2000, that is not enough. Kunetincwadi lapha ka nursing, some of them tibita bona labo 2000. Sithi hulumende at least ngesemester iyinye akakhokhe 6000 for etincwadi, ngoba siyati ukuthi le mali ikhona. Siphindze sithi kule contract lanayo uhulumende nema students, akangabaniki le mali ku 12 months. Le mali akabanike uhulumende as long as ema students asema college nasema university. Ngidawubekisa nje, most of ama institution in the country ayachubeka. Lapha eUNESWA, iacademic year yakhona iyophela nga December. Bongwane kuyafundwa, kubosana as I speak ama students akubo teaching practice, lamanye akubo clinical practicals, lebo medical rescue college bayafunza abafunzi. But uthi uhulumende iphelile icontract. Sithi uhulumende letindlu labafunzi, ngoma bangavala esikolweni, abatithwali, tiyasala le labarenta khona. Sithi akaba abanikwe bantwana bemaSwati, banikwe i-allowance, batakukhona kurenta tindlu tabo. Kungathi nje ema-suicides cases aphakeme, we're losing each and every day ema-students and we're losing i-human resource lemcoka kakhulu. Siyati ukuthi these young people are intellectual and they have a bigger role to play even in the future Swaziland. Sithi hulumende akanike bafundi i-allowance as long as base institution. If batawuhlala kuma institution iacademic year ingapheli, sithi hulumende ngoma iacademic year ingathatha 20 months, sithi allowance abayithole for 20 months, but sithi per semester at least ibook allowance ayibe ngi6000. Siphindze sivete sithi labafunzi nalaba laba nyalo nje bafunzi, labanye bafunze Good Shepherd, but wente ama practicals lapha eMangayani. Labanye lapha basangene ukuthi batawuhlalaphi, badlephi. Sesihulumende akabanike bafundzi imali yema-practical allowance. Le mali yema-practical allowance kube ngile enough ukuthi as long as ente ama-practicals eMankayane, nangabe usuke eGood Shepherd, ayikhone le mali kumsustainer kuze lo mfundzi atayenta lento ngelithando. Nakufika ema-patient, nangabe wenta nursing, abe nesmile, ayente lemvo ngelithando, and kutawuphuma emamaki nema-results la satisfactory nalasetulu. Kungathi nje nyalo i-rate yekuphasa iphasi kuthi bafundzi they are stressed, students are confused. As sima students silambile, we are depressed because lokho kwentiwa nangihulumende. Nangu sithi kulo hulumende lo, vele isikhathi salo hulumende lo kahle kahle we all know ukuthi siphelile. That's why I've always been saying there is no one that can stop an idea whose time has come. The time for a democratic government has come. Sithi lo hulumende lona awuhandishe ipower kubantu. Leyo mvo yokuthi batawubhidlidela abantu tindlu, ubophe abantu labanganacala, ufune ku-assault abantu ngoma ufune kubabulala, ngoma uhlale ngekusongela abantu, sithi le nto leyo kude lokutawubasita ngayo. Ekugcineni emaswati awutawugcina awinile and amaswati atagcina itholile inkululeko. Kude lo wake walwa nebantu wawina, ngoma ungaya ku-history yepolitiki, kude lo wake walwa nebantu wawina. Ekugcineni the people of this beautiful land will govern, and lo hulumende lona wetinkhundla utawuwa, and lo hulumende wetinkhundla lo kude lomthandzako anymore. Kube nje bebangakhuluma liciniso nangilo lobekasimemetela kulamalanga laphelile, lokuthiwa ngumfundisi Bosihle, uyalati liciniso. Umemeta kangaka nje uze uyafoma umntwana ebantfu, uveta imisipha la kubo social media. Uyabona lokuthi liciniso uyalati, uyati ukuthi lesikhathi salo hulumende lona siphelile. Lokufunekako ukuthi emaswati ekugcineni abuswe ngendlela lafuna ngayo. Kuyakujabulisa nje ukuthi ungumholi, wati kahle nje ukuthi awufuneki. Kube nje mina solo ngichuba ingane njenga-president wesinasi, ngithi ngihola lenhlangano, but ngiyati kahle ukuthi bafundzi abangifuni. That is nonsense. Naso wathi ukuthi abantu abakufuni, hand over power to the people. So ngaze ufune ukubulala abantu, ubabulele nje ukuthi abantu abasakufuni. Bantu, they've made it clear ukuthi bafuna uhulumende webantu. Bantu bafuna kubuswa ngendlela labafuna ngayo. Siphelile lesikhathi sekusabisa abantu, lesikhathi sekudrive abantu babhekisenele le. This is a different generation. Ngiko sihlale sithiwa the last generation to be oppressed. Sesaphela lesikhathi lesabokhokho ukuthi bebabheka phasi besabelide. This is a different generation. Nakukhona into, nakuthiwa kunento lesinyathelako nemvo lesingayifuni, sida kukhuluma. Nakufuna futhi lokho sekufele ngoma siboshelwe kona, kude lotashintsha. The truth is sifuna kukhululeka eveni lethu. Lana asisitho tihambi, we are citizens. Asikakhoseli lana, we are here to stay. This is our country. Ngiko bangasibopha, basithreatenishe bendani, we are not going here. Nakufuna sife, sitawufela lana because we understand ukuthi is our motherland. Lokunye ke lengifuna ukuveta ukuthi lapha elimgogweni siyathi ukuthi kunebafundi labacoshiwe lapha elimgogweni. Nawuthi uyalandzelela ukuthi labafundi bacoshelweni, kude akucaci ukuthi labafundi bacoshelweni. It is our duty, not only sima students, nebatali bonke, batali kangwane, sitalibita lilanga sekuyiwe lelimgogweni. Kufile kudlalwa ngebafundi. Each and every academic year kudlalwa ngebafundi elimgogweni. Uthi nje lo maka ngeva yena kuthi maybe kunalabafati phela labadonsa emadvodza abo ngemakhala. Nangabe lo make walapha emgogweni labathi ngithobile udosa indvodza yakhe ngelikhala, uyiphatha sinoma, sifuna kumchazela sithi leya yi-higher learning institution, akusiyo le ndvodza yakhe layidosa ngelikhala. That is a higher learning institution. Nangabe yehluleka kuba ngidirector wale institution, akastepishe down. Siyajabula nasibona bomake nabosisi bathathe ama leading roles because as a union we believe ku-empowerment yabomake nabosisi. Kophana sitawubona make lesithi wahelwa abukisa ngebafundi, afuna kubonela likusasa njengoma lo make lona enda, kusivisa buhlungu. Siyathi ukuthi abafundi basole emgogweni, they've done nothing wrong. Labakwentile, they've defended ema rights. Ema students, as we speak, lama students are very stressed, akathi ukuthi atawuthathana abhicenani. I know how it feels kuba expelled nekuba victimized as a student. I've been there. It's more than any man can take. Kubuhlungu na ufika ekhaya, ufika ubalisele ukuthiwe nyalo kuphelile ngabala abangani bakho. Nalemakhaya sinyathelekile, sithi nalemakhaya ababasekele labafundi. Kubuhlungu lokuthi utawuthi ufika nasekhaya bakubhekiseleni nale. Ngiko labanye bese basidecide ukuthi nokungcono lokufa, ngiphumule, ngoba na utawuthuthuthu upheka ubaliselwa. But sithi siyalibita lilanga, bede nalabatali kude na wonke umuntu, kungafundwa lapha emgogweni, kuchubeke kube business as usual, kube kufa likusasa lebafundi. Sikuvede lokunye lokusivisa buhlungu, labafundi balapha eMbabane eMedical Rescue College. Hulumende wasayina nabo i-contract, wathi utawubanika i-allowance, abanike nema-practical allowance. Labafundi labo abazange sebanikwe lokho. Nabasi bayalandzelela ukuthi kwentekani, akuvakali. Sithi nale admin yalapha eSwatini Medical Rescue College lapha eMbabane, sithi le admin aseyibe nemaqiniso, isekele labafundi. Ema students alapha eMedical Rescue, they are struggling. Sithi lama students lawo, indzaba yabo ngilenye lesitayisukumela. Students are struggling. Lolo kwenteka lapha eMbabane kulama students ase rescue kubuhlungu kakhulu. So kulesikhathi lesi, Maswati, sithi angithathe emphasize ukuthi ngalesihlanu simema bonke ema political activists nebaholi ngekuhlukana kwabo, asende le march ngalesihlanu under the banner of the Swaziland National Union of Students, NAS, the only student movement that we have in Swaziland. Asiteni ngetinkhani tethu, sidabe singaketi lapha kutokhombitha ukuthi mina iphathi yami ingcono ngoma iorganization yami ingcono. Lapha asite sibe munye, lapha asite sibambane ngelithando, sitshengise le regime lena ukuthi we are more stronger uma sibambene, uma si united, ngoba kude, Maswati, lokungasihlula uma singabambana sibe munye. Ngalokuthi ke uvetile Mageba ukuthi kune load shedding ngale, akakhoni ukuthi maybe Maswati bekangashaya kube nemibuto lafuna kuyiphosa, noma ukhanze ukuthi kunetintfo labafuna kutiphendvula, njengoba bengivetile earlier, Maswati, ukuthi kunemhlangano lomunye khona nyalo ngabo past 9 lesifuna sikhweletu kwawo, sikhulume netintfo letimcoka kakhulu. Siyathi ukuthi maybe kukhona lokunye tintfo letisele, but ke Joe ukuthi vele lesikhathi siyaphuthuma, nekuthi umsebenzi letinye tintfo tilamahlombe, it needs my urgent attention. But I want to assure the nation ukuthi ngiyanithanda, Maswati, solo ngilocolanele ngimatiko lolothandza eMaswati naloma eqinisweni, nometha ukuthi unekuthuswa ukuthi kwentekani. Siyati ke nekuthi sengigcina, siyati ke nekuthi kukho sitholile neinformation yokuthi kunalelinye lija lelinikwe i-operation, kuthiwa le operation kuthi ligcine lidubule mine, lidubule na President weSinathi Mbongwa, ligcine lidubule nemfundisi Makhubu, ligcine lidubule nembishop Mbendula. Siyathi ke ngesikhulume ngawo President Makhanya nabo President weSwalimo, siyathi ke ukuthi labo nabo bafuniswa kwenyalithi. Lokunye nje lesingakuveta ukuthi uhulumende wetinkhundla lokhu lakuplanile ukuthi ufuna kwenta kithi ngaleli jasi. Siyathi nalomhlangano ukuthi bobanjwe kuphi lapho kwadiscusswa khona ukuthi they want to make us disappear, ngoba siyathi ukuthi leli ja lelinikwe le task, we are aware ukuthi linephela ngalana la kubekwa khona tidumbu, ukuthi singafakwa khona sishiswe, kungadiwa nekuthi ema remains ethu ayapi. Sithi konke lokho plans abo lokho, we are aware those plans will not succeed. Ngiko sithi bonke baholi, onke eMaswati, nawulala ungalali wedwa and lala endlini lapho nangabe kungenteka ngoma ngayini ukhone ukuthi defender. Ungalali nje ungumholi, ulale kube buthelele, have something lotayisebenzisa to defend yourself. I self defense sihambisa embili. Use any means necessary. Once umuntu efika ebaleni kakho noma endlini yakho, you must use any means necessary to defend yourself. Nangake nje kube nemuntu vele longafika endlini, angibona ngaphuma phila. I must use any means necessary to defend myself and to defend my family. Sithi baholi abacele bafana basemangweni, nangabe yabacela, nangabe uhlala wedwa, bayokulalisa, bagadze, bangethi nje balengisa tandla, baphathe even dangerous weapons, iweapon lotawuthi nawuthi kubonakale ukuthi bosebenza. Asitawudzelelwa abantu ukuthi batasibhidlitela tindlu tethu, asitawudzelelwa abantu ukuthi batasifikela batasithawuzisa ebusuku. Sithi bahole, they must defend themselves, kungethi nje ukuthi kutawendiwa sinoma lokho. I emphasize it and I'm saying it without fear. Ungalali wedwa, bani nebantu labatakulekelela nakwenteka kuba ne-attack lebakhona. We cannot allow lento lena to go on yekuthi kushiswe emakhaya. Siyeva nje sibafuna kushisela umhlonishwa Timothy Myeni, ushisela ukuthi ukhulumela nemaqiniso, kuthi nje tawufika lekamyeni uthawuzisa, ushisa sinoma. Sithi nemhlonishwa akabe prepared, kube nebamu latawuba nawo, kube nemathulusi latawasebenzisa athi defend ewamyeni. Bonke bahole, akube nemathulusi in place to defend yourself against this regime. Asitawudlalwa ngilabantu basendeka so nakunemvo newashatelako ngoma kwentekeni awuyawumane tekwe later. Defend yourselves. Emaswati akayekele nje kukhala nekulamenta. We must defend ourselves. Ngeke kusasikhona kulala ngekuthi nebantfu labacabanga lokubi, labasicabangela busathane, ukuthi bafuna kushisela, bafuna kushaya ngamabhomu, ngekuthi nje sithe sifuna uhulumende webantu, hayi nekuthi khona umuntu lesimebele ngoma kunemuntu lesimhlukubetile, ngoma kunemuntu lesimlimede, ngekuthi nje sithe sifuna uhulumende webantu. Selicala kude SADC Maswati lotasisita, akuna African Union letasisita, akuna embassy letasisita. Bantfu labatasisita ngithi ourselves. Ngiko ngihlale ngitshela Maswati, ngisho ngithi the duty of liberating this country, it would be the act of us as emaswati. The duty of liberating the country would be the act of the Swazi people themselves. Kude lotakukhulula bantfu labatawukhulula thina ngithi emaswati lacindzetelekile, particular young people babe in the forefront. Nawufundza i-history struggle, young people, they have always been in the forefront. Nanyalo sigadze kakhulu ukuthi bantfu labatawuba baningi ngalesihlanu, it is the young people. Lokunye bengifuna kusho ngahambi, ngifuna nje ukuveta ukuthi le intelligence lephethe emafayela abo President Mlungisi Makhanya, bo President weSwalimo Mduduzi Kawuzela Simelane, nemhlelo liphephandzaba leSwaziland News Zweli Martin Dlamini, they must forget abayude babathole. They must just forget abayude babathole, bayekele lokudlala ngagasolina kuphekwela kuyale kubo South Africa ukuthi bayobasesha. Abayude babathole, that is loud and clear. Abayude babathole, that is, I must repeat that, abayude babathole. Lo gasolina nale mali abayiwestako nabaphele kwela lelithaka baye ngale, abathathe le mali leyo and fund the education sector. Otherwise siyathi ukuthi sima students, our issues as ama students will be better addressed in a democratic government. Under the current system of government, nothing has been gained by the people of Swaziland compared to the royal family. This Tinkhundla system of government has been in power for more than 40 years, that is 4 decades, but nothing has been gained by the people of Swaziland compared to the royal family. This system of government is here to drain us and it is a parasite to the people of Swaziland. We have a duty to come together as a nation and to stand in one voice and continue to call for a democratic government. I want to assure the Swazi people that there is no night that has ever been so dark that it has never ended with dawn. We are closer to victory. I love what Steve Biko once said. "It is better to die for an idea than to live." than to live an idea that will die. The idea that will die, it is that Tinkhundla system of government time is over. The idea that will live, it is that the people of this beautiful land will govern. We deserve better as the people of Swaziland. We deserve better as young people. We deserve better as a nation as a whole. That's why I'm urging each and every young person, each and every Swazi, to stand up and demand the people's government. Angiyati ke Maswati ukuthi vele nomunye angasho ukuthi siyashuca solo deliver ama petition bashanga bo tear gas, itsini i-way forward? Kunetinto Maswati lengeke sothi ukhulume la kuboma social media, but ke hayi ukuthi sihleli, we are folding our arms. Khona lokuphekwako kutawulunga. Siyati ukuthi emaswati ahlale abuta ukuthi nabaya bahlonishwa akube ne way forward, but nje ekugcineni kunento levama kusho Maswati. Nangibuka lama comments, kumcuka ukuthi nguvede info letasisita ekugcineni. Hayi ukuthi akukamele ukuthi iPUDEMO yente kwayo, iSwalimo yente kwayo, ema students ente kwayo, labasebenta kan transport bente kwabo, tisebenti under Tukhosa tente kwabo. Ekugcineni uyafuneka umshuco la sitawubambana khona sente intfo yinye, because intfo lekhandza ukuthi iyashayana sisebenza sinetinhlangano, sishaya ukuthi lo munye idrosela le, kuthi lo munye idrosela le, kuthi nangabe yi-two athi ama-students, ah, lo akuthi sebenza kungifake nasesivete kuma-students athi tisebenza, ah, ngiloko bantfu besikolo. Nangabe bakan-transport babambile, sithi, ah, asingenelani kwakan-transport. Imvo letasisite ekugcineni ukuthi sente into yinye, sibambane, kuvalwe lelive. Nasikhuluma nge-national shutdown, nasithi nje kuyawuba ne-national shutdown, kufuna kube bethu transport la ndleleni, naso simobilize kahle, sabambana, kube bethu umfundzi lotawuya esikolweni from preschool to form 5 kufika emakolishi nasemayunivesi. Nasithi national shutdown, kufuna kuke kuphele liviki lonke kude gesi, labasemagesini bangakhoni ukuvula gesi. Nasithi national shutdown, kuke kuphele emanti, kube bede emanti ekunatha, kungahambeki nje, kube ichaos yonke. Leyo national shutdown ingaba possible if singeta sibe bayi, because at the end of the day kulomzabalazo lo asingeni ukuthi it's not about ku glorify boMaseko, ku glorify emaphathi lathide, ku glorify abaholi abathide. Lokumcokwa la kuthi emaswati akhululeke, emaswati awulambele inkhululeko, emaswati asafuna ukuphila kahle, emaswati asagciniwe ngunangihulumende nangilongabacabangeli lokuhle langabenteli lutho. Imvo letasisita kuthi nasifuna i-national shutdown letaba successful, kuthi wonke umuntu kule national shutdown, nakwentiwa i-planning, kwentiwa everything, sihlangane sonke in one voice, kube bede lo dedela emuva. Sithi lo mshuco lona awulidwa i-organization etside, sithi nje lo mshuqo wemaSwati, ngoba lento yokuthi vele ekugcineni kutawuba ne-organization or letawuthi ilida umshuco, kuhle kuba inkinga ngalokuthi labanye bafuna kubonakale bona, khanze ukuthi ufuna kubonakale yena kakhulu umholi ngoba upromota i-organization yakhe. Akusiso isikhathi sekupromote ama-organization, akusiwo sikhathi lesi sekuthi kuphakame baholi labathide. Mina nje as myself, I've always said it, I'm not a good leader, I'm not even capable to lead. Lokungenta ngathi ngiyakhona kuleader, it is because of the executive lenginayo laceleni nebaholi labanye labahle bangidosa ngendleba, ba encourage nalama students. Otherwise, ngaphandle kwama students, ngaphandle kwana national executive lengilida nayo lengibambisako, I'm very useless. Kude lengingakwenda as a leader, kude longakwenda. Nakungathiwa nje ngime ngedwa ngiMaseko, kude lengingakwenda, but I'm able to lead because of ema organization latsite nema students nabo bonke labasupporta ngendlela letiningi. Baningi labasupportako lesingeke sibasho live lana, but baningi. Le struggle lesi sikhulu, bantu abasupporta lo mzabalazo balapha nalapha. That's why sithi siyabonga onke emaswati lasekela umzabalazo, sibonge naleli thandvo lensinika lona. Labathandazako bachubeke basithandazele. Sengihamba amaSwati, I want to assure ukuthi livele amaSwati litawukhuleka. Asibonaneni ngalesihlanu emshucweni. Lo mshuco utawuba khona, siyati ukuthi kuyaplanwa ukuthi lo mshuco ungabi khona, uyaplana ukuthi kwentiwe busathane, but I want to assure emaSwati ukuthi umshuco ngalesihlanu utawuba khona futhi sitawushuca konke lesikuplanile kutawenteka, kude lotakuvimba lokho. I want to assure my students ukuthi abete ngetinombolo nema-organizations akete ngetinombolo, lawanye siwabhalele, labanye sebaresponda ngama-posters nangama-video. Otherwise maSwati, nisenhlitweni yami, ama-live kude la nginebuhlungu khona, kude la ngigula khona, ngiphile 100%. I'm doing very great. Ngiyati ukuthi khona lokubavisa buhlungu lokho. Until we meet again maSwati, long live to the resilient spirit of Bacede Mabuza, long live to the resilient spirit of Umthandeni Dube, long live to the undying spirit of Comrade Amos Mbulaheni Mbetsi, long live to the undying spirit of Comrade President Didiza Tsabetse. Amandla Snasi, amandla Swalimo, amandla Podemo, amandla EFF Swaziland, amandla SUDF, amandla Swaziland Rural Women Assembly, amandla Sive Sincaba, amandla Ngwane National Liberatory Congress, amandla Supmo, amandla Snathi, amandla Thukoswa, amandla Swatnu, amandla, amandla, amandla. A luta continua, the struggle continues. Ngiyanithanda maSwati, thank you so much kungipha sikhathi ningilalele. Siyabonga ku Swaziland Democratic News, siyabonga Mageba, entire team lekhonile ukuthi namhla sivele sithi amandla ku Swaziland Democratic News. Siyabonga for always covering ema struggles ema students nemaSwati onke. Nginifisela busuku lobuhle maSwati, uNkulunkulu nisalala abe nani until we meet again on Friday. Sesibonana on the battlefield, lapho sitabe sesingekho kubo WhatsApp, sitabe sesingekho kubo Facebook, lapho sitabe sesi practical on the ground. I'm expecting you to come in your numbers. Otherwise, a luta continua, victory is certain. Amandla.